Kegersangan jiwa yang rapuh akan senantiasa memalingkan seorang hamba dari jalan yang lurus, sehingga mereka harus berjalan di tepi lorong-lorong kesesatan. Kemudian, ada seseorang yang berseru mengutip firman-Nya, "Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasanah, wajadilhum billati hiya ahsan." Ajaklah mereka pada jalan Tuhanmu dengan cara hikmah dan mau'izatul hasanah, dan bantahlah mereka dengan cara yang baik. Hadirin hadirat sidang pengajian rahimakumullah. Untuk menyirami jiwa yang gersang pada pagi hari ini, telah hadir di tengah-tengah kita muballigh muda yang sangat karismatik, yaitu Kiai Haji Khalil Yasin. Beliau yang datangnya dari Turjan, Kokop, Bangkalan. Dan kepada beliau, wa ilaihi falyatafaddal wa masykurah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin Abil Qasimil Amin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'a, wa arinal batila batila warzuqna ijtinaba wa ibti'ada. Waj'alna mimman yastami'unal qawla fayattabi'una ahsanah. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil aziz, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Fas'alu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun. Sadaqallahul azim, amma ba'd. Ulama'unal a'izza wa masyayikhunal ajilla, para alim, para ulama, para masyayikh, para guru. Secara khusus, ajunan sè molja Habibana wa Sayyidana Hadratal Habib, Habib Muhsin Al-Baiti, sè sanget abdhina amolja'aghi, sanget abdhina ngagungngaghi. Ajunan sè molja Hadratal Syekh Hadratal Mukarram Kiai Haji Khalilur Rahman, sè dhâri Ketapang, jhughân sanget abdhina amolja'aghi. Ta' kalèp ajunan sè molja Kiai Haji Anwar Khaliq, jhughân sanget abdhina ta'zimi. Ajunan sè molja Kiai Haji Abdus Syakur, ajunan sè molja Kiai Haji Abdul Qadir Abdurrahman, bân sadhâjâ para kiai, sadhâjâ para ghuru. Nyo'on sapora ta' bisa nyebbhut asma ajunan satu per satu karna sabâgiyân bhâdhân kaulâ ta' onèng dâ' asmaèpon. Namun, meskipun bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut, sedikit pun ta' mengurangi rasa ta'zim bân hormat abdhina dâ' ajunan. Allahu ya'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Sahibud da'wah wa sahibul manzil, keluarga besar dari Kiai Haji Fathur Razi, beserta seluruh jajaran majelis keluarga sè bhâdhân kaulâ jhughân ahormati bân bhâdhân kaulâ ta'ati. Para seppo binè' seppo, secara khusus pemangku dhisa Bhirâ Bârâ', sè alhamdulillah neng kesempatan mangkèn beliau hadir di tengah-tengah kita, èngghi ka'dinto Bapak Kurrahman beserta seluruh jajaran prabot dhisaèpon. Bân sadhâjâ hadirin, hadirat, wali santriwan dan wali santriwati sè hadir kesempatan sèyang arè mangkèn. Alhamdulillah, kalabân taufik hidayah ma'unah Allah, kaulâ kesempatan mangkèn sareng Allah ètakdir bisa alèngghi, bisa apolong, akompol è ka'dinto tempat, asareng para masyayikh, para ghuru, para ulama, dalam rangka haflatul ikhtibar wal imtihan, sè salah satu tojjhuwânèpon èngghi ka'dinto adu'a'aghi na' poto kaulâ ajunan, sè ampon ngaollè èlmo è ka'dinto, salama sataon èajhâri èlmo, Samoghâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èlmo sè èkaollè bi' na' poto, na' poto kaulâ ajunan, èpadhâddhiyâ èlmo sè manfaat, èlmo sè barokah. Amin, Allahumma. Shalawat bân salam moghâ tèbâ dâ' ajunan Ghustè Kanjeng Nabi, sè ka'dimma Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto ampon abhâkta kaulâ ajunan dâri alam petteng èghibâ ka alam tèra'. Manabi bhâsana ulama, "Minaz zulumati ilan nur." Dâri petteng èghibâ ka tèra'. Sè èmaksod petteng ka'dinto bhudhu. Sè èmaksod tèra' ka'dinto èlmo, sehingga èlmo ka'dinto persis padâ bân lampu, sè kalabân lampu kaulâ ajunan bisa abhidhâ'aghi antara mèra kalabân potè, sehingga èlmo bisa adhâddhiyâghi kaulâ ajunan bisa abhidhâ'aghi antara sè hak bân sè batil, antara saè bân sè ta' saè. Kalabân rajâ pangarep samoghâ sadhâjâ sè hadir, termaso' dâri kalompo' orèng-orèng sè kèngèng syafa'ah partolongan Ghustè Kanjeng Nabi, "Yauma la yanfa'u malun wa la banuna illa man atallaha biqalbin salim." Para bapa', para ibu sè èmoljâ'aghi Allah, na' poto pottra kaulâ ajunan ka'dinto merupakan tabungan pastè, arebbhân tong-settongnga dâri kaulâ ajunan ketika kaulâ ajunan ampon abâli dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aslina orèng matè nèka tello' sè èarep aghilina ghânjhârân, coman sè palèng pastè dâri kaulâ ajunan sèttong. Ponapa ka'dinto? Na' poto. Ketika manossa ka'dinto ampon apinda dâri alam dhunnya ngallè dâ' ka sèttong alam sè nyamana alam barzakh, ketika kaulâ ajunan ampon dhâddhi janazah, èghibâ dâri roma dâ' ka kobhurân, èèrèngè kalabân tahlil, "La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Song-osong orèng matè, song-osong orèng matè, song-osong orèng matè èbhuntu' labun sè potè. Bâdâ napa tadâ'? Ketika mayyit ka'dinto èghibâ dâri roma ngallè dâ' ka kobhurân, Kanjeng Nabi menyatakan, "Yatba'ul janazata thalathatu umurin." Kènga'è rèng Bhirâ-bârâ' dan sekitarnya, mayyit dâri roma èghibâ ngallè dâ' ka kobhurân, bâdâ tello' parkara sè bhâkal noro' bunte' dâ' ka mayyit. Sè partama, ahluhu, keluarga. Sè nomer duwâ', maluhu, dhunnya. Sè nomer tello', amaluhu, amal. Sè nomer sèttong nèka keluarga. Mayyit dâri roma èghibâ dâ' ka kobhurân, keluarga noro' ta' noro' ka kobhurân? Keluarga ngèrèng ta' ngèrèng? Sè nomer duwâ', maluhu, dhunnya. Mayyit ketika matè dâri roma èghibâ ka kobhurân, dhunnya noro' napa ta' noro'? Noro' napa ta' noro'? Bâdâ sè ngoca' ta' noro', bâdâ sè ngoca' noro'. Ta' noro'. Dhunnya nèka noro', Ka'. Kanjeng Nabi sè adhâbu noro'. Napa dhunnya? Kathèl. Nyangghu bânnè dhunnya kathèl. Jhâ' mon bessè 4 juta kassa'. Stainless, 7 juta. Kathèl nèka dhunnya rajâ, Ka'. Kèng makè kathèl nèka dhunnya rajâ, èsabâ' è pèngghir embong, malèng ghu endâ' ngèco' kathèl. Ètemmo bi' malèng, jhâ' mon kathèl nèka ta' padâ bi' Avanza. Avanza nèka supir sèttong, panompang empa' mangkat. Kèng mon kathèl nèka panompang sèttong, supir empa', Ka'. Èngghi napa èngghi? Mon supir korang sèttong ta' mangkat sè nyama kathèl. Nèka kendaraan ghulâ bân sampèyan sè pastè nèka pastè nompa'. Ghulâ bân sampèyan mangkèn abâyang Innova, abâyang Avanza, belum tentu torassa. Kèng mon kathèl makè ta' èbâyangngaghi sampèyan pagghun mèlo. Mangkana mon sampèyan ngobângna Avanza pèssèna ta' cokop, tinggal mellè kathèl bhâi. Èngghi, Bu. Avanza mangkèn nèka bensin èpaghemmet è Madhurâ, bân Bali percobaan bensin tadâ'. Avanza nèka sossa. Kèng mon kathèl napa-napa polè karo bensin, makè èpom èdhâbuwâ kabbhi mon ka kathèl ta' ponapa. Kor la sè mèkola pakanè pakennyang, roko' è Ji Samsu, makè mènta ngalto'-ngalto' mayyidhâ. Dhâddhi kathèl, mala dhunnya nèka bânnè karo noro' ka mayyit nèka, bâdâ dhunnya nèka mangkat ka adâ'. Ponapa? Landhu', rajâng, èngghi. Mala mon pas sèng malemma sè ngalem makè lampu bhârâng noro' ka kobhurân nèka, senter, bânnya' dhunnya sè noro' ka kobhurân. Sè nomer tello', amaluhu amalla. Sèttong kaluwarga, duwâ' dhunnya, Sè nomer tello', amal sè bhâkal noro'. Noro' mayyit. Kan Kanjeng Nabi pas adhâbu, "Wa idza dufinal mayyitu yarji' isnani minha." Kèngaè rèng bhirâ, kèng mon mayyit la èsabâ' ka dâlem kobhur, cèthagghâ bâdâ è bundhâjâ, èpaaolo bârâ', èpasangè dhingdhing arè, ètopowè tana, ètelkèn, yarji' isnani minha, sè duwâ' molè polè. Sè partama, ahluhu, kalowarga, molè. Sè nomer duwâ', dhunnya, abâli. Kalowarga nèka makè sampèyan, Bu', lakèna ghânthengnga padâ bân napa, mon la matè nèka paghun èdina'aghi. Èngghi. Makè binèna sampèyan raddhinna padâ bân napa, makè laghi odi'na pas ngoca', "Oh my dear, I love you, you love me, you and me love-laban." Sampèyan la ngoca' mangkèn, "Kau adalah cintaku sehidup semati." Iya, aku yang hidup, kau yang mati. Makè la raddhinna nga' napa mon matè pangghun ètinggal la. Bâdâ rèng matè, enjâ', palèng karo nangès bânnè bun tèmor rè. Enjâ' kakè, Ka'. Kala' malemma mènta du kalè kakè, Ka'. Iyâ, kèng èghâbâyâ sango, Ka'. Sanèka palèng ngeppol cèthagghâ ètemma-temmaghi ka pang-pang. Iyâ, bapa' ngoca' la arapa, Bhing. Lakèna kakè matè jâ' takdirra Allah, dinah na' paèkhlas. Maso', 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 jâ' pas nangès è adâ'na roma. Todus kakè lakè'na tahlil è tanèyan, jâ. Nyambit sè binè', "Ta' lakar jiyâ, Pa', pola sè atahlil bâdâ endâ' kangko." Tidak ada yang bisa ikut jenazah, tadâ' sè bisa noro' mayyit ka kobhurân, kecuali sèttong nèka la amalla. Entah itu amal baik, entah itu amal. Mangkana ca'èpon Kè Syair, "Sadhâjâ manossa bhâkalan molè dâ' ka Ghustè Allah, abâli polè, towa bân ngodâ tadâ' èpèlè, amal ibadana èghâbây lè-ollè, amal ibadana èghâbây lè-ollè." Astaghfirullah minal Rabbi zidna ilman nafi'an. Amalan maqbulan. Amal nèka arebbhân kaulâ ajunan. Lha, mangkèn bayangan kaulâ bân sampèyan, kadhi napa mon amal sè èghibâ nèka bânnè amal bhâghus, Ka'? Bagaimana ketika kaulâ ajunan ngadhep dâ' ka Allah? Ternyata amal sè noro' dâ' kaulâ panjhennengngan nèka bânnè amal beccè', tapè amal jhubâ'. Amal bhâghus nèka parlo sarat bânnya'. Èngghi. Dhâddhi kaulâ bân sampèyan abhâjâng, kaulâ bân sampèyan apasa nèka belum tentu dhâddhi amal. Sementara orèng alako dhusa nèka pastè langsung ètarèma. Artèna tadâ' dhusa nèka gagal. Sè bâdâ gagalla nèka amal bhâghus karna bhuto sarat. Mangkana ca'èpon ulama, èlmo nèka ta' nèng bhunten polana ibadah nèka kodhu kalabân èlmo. Mon ta' ngangghuy èlmo, ibadah nèka bisa-bisa ta' ètarèma sareng Allah. Mangkana ca'èpon Kè Syair, "Kullu man bi ghairi ilmin ya'malu, a'maluhu mardudatun la tuqbalu." Rèng ibadah, ibadah tadâ' èlmona, karè bânnya', karè lesso dâ' ghunana. Adhu, mon takbir bungko lèngghi padâ bân tellorra bânnya'. Allah, Allah, Allahu Akbar. Kèng sarongnga bulong. Kadhi napa mon pas ibadah kaulâ bân sampèyan ta' ètarèma? Coma jhâ' ambu ibadah. Kaulâ bân sampèyan ètarèma ta' ètarèma urusanna Allah, sè pentèng la mabhâghus sarat rukun, ètarèma bhunten tergantung Ghustè. Kèng sè èkatako' kaulâ bân sampèyan, kadhi napa kaulâ bân sampèyan mon pas amalla jhubâ'? Lah, dalam kondisi yang seperti itu, kaulâ sareng ajunan è alam barzakh, otabâ dhiddhi' amal, otabâ amal jhubâ', sèttong arebbhân sè bisa ngobâ kaulâ ajunan. Pasèra? Na' poto. Mangkana mangkèn nèka parlo èpangajhi, Ka', pottra kaulâ bân sampèyan, Ka'. Arebbhân tong-sèttong kaulâ ajunan sè tadâ' polè ketika sèdhâ nèka na' poto. Aslina mon sè aghili nèka dâri dhunnya ka akhèrat nèka bânnya'. Sèttong, shadaqatin jariyah. Sè nomer duwâ', aw ilmin yuntafa'u bihi. Baru sè nomer tello', waladin sholih. Kèng, sodako sè nomer duwâ', èlmo, kaulâ bân sampèyan belum tentu torassa. Anapa? Asodako nèka ta' ghâmpang ètarèma, Ka'. Sodako nèka tor kadhâng bisa saja asodako bânnè kèng aberri'â, tapè kèng ma'lè ètemmo jhâ' abâ' soghi. Tor kadhâng asodako nèka bânnè ikhlas, tor kadhâng kèng parlo nyama. Mangkana sodako nèka makè la dhunnya nèka èpakalowar belum tentu dhâddhi ghânjhârân. Tor kadhâng èsèyarraghi è masjid. Pengumuman-pengumuman. Jumat kemarin, infak amal masjid. Ada yang nyumbang 500.000 dari Bapak Sahid. È bâbâ pahakoto ajâ, nyamana Sahid èko. Ta' ikhlas mon nyamana èkabâlâ kèng terro yalem ajâ èko. Sumbangan yang kedua, 300.000 dari Bapak Ahmad. Akoto polè, ta' ikhlas polè jâ kana' nyamana èkabâlâ Ahmad kèng terro yalem ajâ èko. Sumbangan yang ketiga, 50.000 dari hamba Allah, tidak mau disebut namanya. Pas ngoca' sè èbâbâlâ, mon ajâ asli asodako jiyâ. Ta' osa kabâlâ nyamana. Dhâddhi kèng lakar terro aberri' ongghu. Ajiyâ kennèng tendhâ jiyâ, mon ta' èberri' nyama jiyâ berarti ajiyâ kèng lakar ikhlas ta' terro ètemmowa orèng. Tao enjâ' sapa jiyâ, Cong? Ajiyâ engko' jiyâ, Cong. Lotto'an bân sè 500 ghi' buru rowa, sala nèng 50 ghi' dâ' iyâ ghi'. Nèka nyamana sala rèya samar èngghi. Dhâddhi sodako nèka lo' ghâmpang, Pa', èngghi. Èngghi napa èngghi? Kèng coma, mon ca'èpon ghuru dân ghulâ, sodako nèka makè la ta' ikhlas èpakon pakalowar. Anapa? Karna ca'èpon ikhlas ta' ikhlas, mangkèn ta' ikhlas asodako nèka ta' ollè ghânjhârân. Kèng kapan ollè sanapa arè, ollè samènggu, ternyata dâri pèkkèran èlang, terro yalemma èlang, aromasa angghâ èlang. Nèka ca'èpon ghânjhârânna dâteng polè. Mangkana tor kadhâng ghulâ bân sampèyan kan mon nyombhâng ka masjid, nyombhâng ka madrasah, bâ aberri' sakonè'. Nèka ta' ghulâ nyombhângnga sakonè', tinggal ghiyâ makè sakonè', sè penting ikhlas. Mon ka ghulâ ta' cocok, Pa'. Tinggal makè ta' ikhlas, sè penting bânnya'. Yâ mon 2.000 kabbhi bilâ sè marèya madrasana nèka? Èngghi napa èngghi? Mon nyombhâng ghân 3.000 bilâ sè manjheng langghârrâ nèka? Ta' mon Pangèran aghâbây langngè' nèka ta' osa mènta sombhângan. "Innama amruhu idza arada syai'an an yaqula lahu kun fayakun." Pangèran mon aghâbây nèka ta' rèpot, tinggal adhâbu, "Langngè', kun, dhâddhiyâ bâ'na, fayakun, maka dhâddhi." Madrasah. Ompama Pangèran pas kasokan abâdhi madrasah, ta' osa atolongè. Jhâ' tasè' bhâi ta' osa, tasè', kun, dhâddhiyâ bâ'na, fayakun, maka dhâddhi. Bhumè, kun, dhâddhiyâ bâ'na, fayakun, maka dhâddhi. Allah mon abâdhi coma kun fayakun, kun fayakun, kun. Kè Fathur Razi aghâbâyâ madrasah. Madrasah, kun, yâ pagghun. Pramèla dâri ka'dinto, Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah. Ana' merupakan arebbhân sè palèng rajâ. Bahkan hebatta dâri ana' nèka, Pak, hebatta dâri ana'. Dâri ana' nèka ka rèng towa nèka, lho. Setiap kalakowan bhâghus nèka ta' osa khosossaghi. Ta' osa. Sampèyan pottrana èsabâ' ka kanto ngajhi Al-Qur'an, ngajhi Sulam Sabina, ngajhi kètab nahwu, ajhâr solat. Sadhâjâ amal dâri na' potona ajunan ka rèng seppo nèka ta' osa khosos, Ka'. Ta' osa khosos. Sè nangghing khosos nèka mon ka rèng laèn. Mon dâri na' poto ka rèng towa nèka aghili dhibi', èdhâbuwâghi, "Tafaddalallahu bi kitabil auladi lil walid." Setiap kalakowan bhâghus sè èkalako na' poto ka rèng seppo nèka aghili secara langsung, ta' osa khosossaghi. Mangkana alhamdulillah kaulâ bân sampèyan bi' Allah èparèngè na' poto. Pas na' poto kaulâ ajunan èpadhâddhi na' poto sè bisa ngartè èlmo aghâma. Ta' ghâmpang nèka, Ka'. Ta' sadhâjâ orèng nèka andi' pottra, èngghi napa èngghi? Ta' sadhâjâ andi' pottra, bâdâ orèng terro andi'â pottra, dâgghâ' asarat man-ka'kamman bi' Allah ta' èparèngè pottra. Bân bâdâ orèng bi' Allah la èberri'in pottra, kèng pottrana nèka ta' andi' èlmo aghâma. Bânnya' pottrana. Kèng makè ana' nya'-bânnya', makè sèttonga tadâ' sè tokang ngajhi Al-Qur'an. Alhamdulillah, rèng Bhirâ-bârâ', rèng Teggar, ghi, Teggar, ghi. Teggar. Teggar. Èngghi, cè' lakar sanèka, bun bâcaan nèka ka Madhurâ nèka ta' bisa ngeppas. Cè' rèngan ri'-bâri' ghulâ hadir ka acara bhuju' nyamana bhuju' Dhung-Ghendhung. Dhung-Kendhung. Ètolès. Bi' ghulâ bânnè èbâca Dhung-Kendhung, ètolès Dhung-Ghendhung. Ghulâ toman hadir ka bhuju' nyamana bhuju' Perreng. Ètolès Perreng nèka ca' Latèn. Ketika èbâca bi' ghulâ bânnè Perreng, bhuju' Perrèng. Ghu ta' pas kakang rebbhung, yâ. Cè' lakar sanèka mon tolèsan Madhurâ nèka, Jhâbâ nèka, Madhurâ nèka lakar unik. Sampè' bahasa Indonesia nèka bânnya' bahasa Madhurâ tadâ' bahasa Indonesiana. Adâ', bânnya'. Enga' nyapo', ca' Madhurâ nèka nyapo'. Bahasa Indonesiana nyapo' nèka tadâ'. Karo orèng Madhurâ sè andi' nyapo' nèka. Judhu. Nèka adâ' bhâsa Indonesiana. Bâdâ bhâsa Indonesiana judhu, Bu? Nah? Napa bhâsa Indonesiana judhu? Jodoh. Bânnè sanèka, Ka'. Engko' mon èpècèt ka kakè, ghu ta' pas judhu, Lè'. Mon ka dâjâ ta' judhu. Napa bhâsa Indonesiana? Saya kalau pijat sama kamu jodoh. Ya, kabin sè mècèt mon. Nèka unik bhâsa Madhurâ. Mangkana Madhurâ nèka termasuk unik. Dâri napa'a bhâi unik Madhurâ nèka. Orèng palèng pènter ghilâ orèng Madhurâ nèka. Rèng Madhurâ nèka makè bâdâ man-kamman nèka ta' toman sala. Ta' toman. Kaulâ toman kaonjhângan dâ' ka Dungkè' Sumenep bâdâ sèttong ghuru. Saya dulu pernah jadi kepala sekolah di dekat rumah sampeyan, Ustaz. Di mana? Di daerah Mandung. Saya itu heran sama orang Madura. Ghetton ghulâ ka rèng Madhurâ nèka. Rèng Madhurâ nèka makè sala nèka pagghun bhendher. Mè' bisa. Èngghi sèttong bâkto bâdâ ghuru bi' ghulâ nèka èpakon ngokor tiyang. Tiyang nèka èberri'na bendera ngangghuy talè. Dhâddhi tiyang upacara kassa' èberri'na bendera. Polana ngangghuy talè, èro okor ka sèttong ghuru, "Mas, silahkan ukur berapa tingginya tiang ini." Akhèrra sèttong ghuru nè sè èro ngokor tèngghina nèka ngèbâ talè pas ongghâ ka attas ènaè'in. Kapan toron bi' kapala sakola nèka èbâlâi, "Carana ngokor lanjhâng, jâ, Mas. Ajiyâ bânnè kodhu naè'in ka attas. Iyâ mon ta' labu." "Gimana caranya, Pak?" "Cabut tiyangnga patèdung pas okorè bâbâ." Ma' lè ta' sanyèksa. Dhung-kadhung rèng Madhurâ ghi' mennang ghi'. "Oh, mon sanèka bânnè ngokor tèngghina, Pak. Ngokor lanjhângnga èko." Nah, nèka rèng Madhurâ nyaman. La sala ghi' pagghun bhendher. Mangkana mon ka Madhurâ nèka ta' nèng labân, Ka', èngghi. Rèng Madhurâ nèka ajhuwâlân kaos è Mekka, ajhuwâlân kaos kalambhi, è adâ'na tokona èberri' bâcaan, "Dijamin tidak luntur." Polana bâdâ bâcaan "Dijamin tidak luntur", akhèrra orèng mellè kabbhi dâ' Indonesia. La kaos ghântheng nèka mon ta' luntur. Mellè, ketika mellè, èangghuy ollè samènggu, kapan èkombâ pas tal-talan ghâmbhâr èngghi. Entar polè, "Sampèyan korang ajhâr, Mas, padâ Madhurâna kal-ngakalè, nèka bâdâ bâcaan 'Dijamin tidak luntur'. Haram kapan èkombâ ghâmbhâr atal-talan dâ' sakalè." Dhung-kadhung rèng Madhurâ pènter nyambit sè ajhuwâl, "Mas, è kanto nèka bânnè bhirâ-bârâ, è kanto nèka Saudi." "Anapa?" "È Saudi nèka orèng mon ca-maca bânnè dâri kacèr ka kanan, ètoro' dâri kanan ka kacèr." Terros, nèka bâcaanna bânnè dijamin tidak luntur, tapè luntur tidak dijamin. Nah, nèka rèng Madhurâ. Mangkana rèng Madhurâ nèka, makè dâ' remma'a, ya, termasuk mangkèn bi' Allah, alhamdulillah, rèng Madhurâ nèka, Pak. Kabbhi è lowar nèka sibuk bân corona, è kamma Madhurâ bâdâ corona? Adâ', rèng Madhurâ nèka la karna sanèka. Rèng Madhurâ nèka bi' Allah èpalaèn, mandhâr terros èpalaèn sampè' ka akhèrat. Amin. Mangkana ca'èpon Syaikhona Kholil Bhângkalan, bâdâ tello' mim sè ètolès bi' Syaikhona Kholil. Mim nèka akhèrra pas èartè'èn, sè partama Makkatul Mukarramah, sè nomer duwâ' Madinatul Munawwarah, sè nomer tello' Madhurâ Al-Mubarakah. Pas Syaikhona Kholil adhâbu, tello' tempat, tello' mim nèka budiyân ta' kèra èentarè Dajjal, termasuk tempat sè èpalaèn bi' Allah. Nèka sè adhâbu walina Allah, Syaikhona Kholil bin Abdul Latif Al-Bangkalani. Insyaallah ta' kèra lopot. Nèka amin, Allahumma. Bi' dân ghulâ èkèr-pèkkèr Madhurâ nèka ongghuwân, ta' osa ka Dajjal, jhâ' corona bhâkal Madhurâ nèka ta' dâpa' bhâi. Èngghi napa èngghi? Adâ', makè èng monè corona aghi bâdâ. Compo' nèka corona nèka tadâ'. Dâ'-adâ' lambâ' bâdâ, Pak. Èlang compo' nèka matè. Pas bi' corona, kabâlâ corona, èngghi èbungkos bân plastik ta' èbâghi pandi'in. Enjâ' makè dokter bi' rèng Madhurâ nèka pas ècacca'a. Enjâ' marèna jiyâ corona ghu bâdâ kèya ka roma èngghi. Tako' corona ka parang sèlèng, Ka', èngghi. Jhâ' la Madhurâ empèyan. Madhurâ nèka ta' nèng labân èngghi. Madhurâ nèka tamaso' èpalaènan. Anapa? Rèng Madhurâ nèka ibâdâ nèka ta' padâ bân ibâdâna orèng laèn. Nèka Madhurâ kabbhi nèka ghâjâ' kocca. Anapa mè' rèng Madhurâ nèka identik kalabân kocca? Kocca nèka syiar, ibâdâ. Rèng Madhurâ nèka tadâ' sè ta' abhâjânga. Èngghi napa èngghi? Mangkana Madhurâ nèka, è Jhâbâ nèka, Ka', orèng ka masjid nèka ta' akocca'an nèka biyasa. Ka masjid ajum'at ta' akocca'an biyasa. È bhirâ-bârâ nèka, napa-napa polè ka masjid, asaka' rèya kocca'an, Ka'. Èngghi napa èngghi? È Jhâbâ ri'-bâri' ghârâ-ghârâ corona, Jum'at nèka pèrèi. È Madhurâ bâdâ Jum'at pèrèi? Adâ'. È Jhâbâ nèka ghârâ-ghârâ corona, masjid labângnga èkoncè, paghârra ègembok. È Madhurâ bâdâ masjid labângnga èkoncè? Adâ'. Jhâng la masjid tadâ' labângnga èngghi. Sabâgiyân, Pak, èngghi. Artèna, Madhurâ nèka mon masalah panyakèt corona nèka bhunten bânnè kèng takabbur, bânnè kèng sombong. Kèng alhamdulillah, sampè' mangkèn bi' Allah èjâgâ. Mandhâr pagghun èjâgâ. Sampè' mangkèn è Jhâbâ nèka, Ka', asapèdaan nèka sè ètanya'aghi partama bânnè SIM, bânnè STN. Napa? Masker. È Jhâbâ nèka bâdâ acara dibatasi cuma 20 orang, harus mematuhi protokol kesehatan. Yang pertama, jaga jarak. Yang kedua, cuci tangan. Yang ketiga, pakai masker. È kemmè bhirâ bâdâ nga' ka'iyâ. Adâ' èngghi. Makè nya'-bânnya' kemma bâdâ maskerran. Ètanya'aghi, "Ta' amaskerran, tè?" Pas nyambit, "Empo', Cong. È Madhurâ dâ' sè ngangghuy brungso' karo sapè asaka', rowa." Alhamdulillah, ya Allah. Anapa sebab? Rèng Madhurâ nèka polana hubungan ka Allah semma', Ka'. Tadâ' orèng nèka sè Islam 100% di dunia coma è Madhurâ. Madhurâ nèka termasuk 100%. È Madhurâ nèka napa-napa polè karo orèng Madhurâ. Jhâ' rèng Cènana Islam pan ka Madhurâ. Èngghi napa èngghi? Kèng coma Cèna ghi' soghi Madhurâ tèko, rata-rata Islam. Kèng coma makè Cèna mon neng ka Madhurâ nèka bhunten. Orang Madura itu tetap selangkah lebih maju dari Cina. Èngghi napa èngghi? Cèna nèka mon è lowar menguasai ekonomi, kèng mon ka Madhurâ kala ka rèng Madhurâ. Orang Madura selangkah lebih maju dari Cina. Tèngghu bi' sampèyan è Ketapang, tèngghu è Tabiru. Mon bâdâ Cèna mokka' toko emmas rajâ, selangkah lebih maju di depannya rèng Madhurâ juwâlân kacang. Madhurâ pagghun mennang èngghi. Dhâddhi makè Cèna soghi, jhâ' pagghun ngadâ'â engko' jhâng rèng Madhurâ èngghi. Artèna mon Madhurâ nèka ta' bisa èlabân, Ka'. Mandhâr bi' Allah èpapagghuna, amin, Allahumma. Anapa sebab? Ibadah rèng Madhurâ nèka. Sè nomer duwâ' ponapa? Akhlak èjâgâ. Tadâ' akhlak nèka sè bhâghus-bhâghus padâ bân Madhurâ. Sampè' mangkèn akhlak nèka sè pagghun mornè nèka Madhurâ. Mangkana para habaib, para kèyaè dâri lowar mon entar ka Madhurâ nèka ghetton. Anapa? Akhlak luar biasa. È Madhurâ nèka mon adu-dudu, ta' biyasa ngangghuy nèka, Ka'. Nèka pagghun èngghi napa èngghi? È Madhurâ nèka sajân èkoca' bhâjingan, sajân sopan. Èngghi, kalompo' ghulâ nèka sè ampon ngangghuy nèka, Ka'. Mon bhâjingan jhân sanèka è Madhurâ nèka. Mangkana è Madhurâ nèka makè bhâjingan jhâ' cem-macem. Mon è lowar Madhurâ anyama bhâjingan nèka budhu. Kèng mon è Madhurâ bhâjingan nèka jhân saè, Ka', jhân anyama bhâjingan. Èngghi napa èngghi? Buktèyaghi ri'-bâri'. Ketika bâdâ habaib èso-pèsowan, ketika bâdâ habaib èbâ'-jubâ'aghi, di Madhurâ nèka sè kalowar jing-bhâjinganna, Ka', èngghi. Ghulâ karo nyamana ustad, karo nyamana acaramah, ta' bângal nantang carok, kèng è Madhurâ sè anyama bhâjingan, ketika bâdâ habib èbâ'-jubâ'aghi, bhâjingan sè makalowar parang sèrèng. Bhâjingan mon è Madhurâ, kèng mon habib èbâ'-jubâ'aghi, na' potona Kanjeng Nabi èco-koco, nyabâ èbâghi bi' bhâjingan Madhurâ. Hebat ta' hebat? Dan kaulâ serrèng ngabâlâ è man-ka'emman, mon è Madhurâ nèka napa-napa polè kadhi sampèyan orèng tanè ghus-bhâghus. Bhâjingan mon è Madhurâ, maso' sowarghâ, Ka'. Bâ ma' amin kabbhi, bânnya' bhâjinganna dinna'. Sakèng dâri bhâghussa orèng Madhurâ, è Jhâbâ nèka, tèngghu budiyân Ramadan, è Madhurâ Ramadan è Jhâbâ nèka, ta' apasa nèka biyasa. Bârung mokka' kabbhi è Madhurâ sampè' mangkèn. Tèngghu, mon bâdâ Ramadan. È dimma bâdâ rèng aroko' ro' bong-embong? Adâ' ngètek ka lem roma kabbhi sè aroko'. Bâbânnè, bâ ghulâ ta' bhenderraghi rèng ta' apasa, Ka'. Rèng ta' apasa nèka kalèro. Kèng mon rèng ta' apasa nèka ghi' tek-ngètek, nèka nonjhu'aghi atèna bhâghus. Berarti aromasa jhâ' abâ' nèka sala. Paham èngghi? Orèng mon alako jhubâ' ghi' tek-ngètek nèka, nèka nonjhu'aghi aromasa abâ' kalèro. Orèng sè aromasa kalèro nèka bhendher. Mangkana èdhâbuwâghi bi' ulama, orèng alako dhusa, tapè aromasa jhâ' abâ' dhusa pas nyo'on sapora, nèka lebbi bhâghus ètèmbhâng orèng sè alako ibadah tapè atèna sombong. È Madhurâ nèka makè la ka'-mokka' toko kan notop saparo, sanèka èngghi. Èngghi, bhunten bânnè abhenderraghi ghulâ, Ka'. Kèng mon ghi' tek-ngètek sanèka berarti è atè nèka ghi' bâdâ parasaan saè. Sè nomer sèttong aromasa abâ' sala, nomer duwâ' ngarghâi orèng laèn sè apasa. Todus ka ulama, todus ka kèyaè. Nèka Madhurâ. Masalah urusan è ajunan Allah padâ ta' èpangghi sè kamma sè ètarèma, napa sè apasa, sè ka sowarghâ, napa sè ta' apasa. Kèng insyaallah mon Madhurâ, dan ghulâ yakin sowarghâ kabbhi rèng Madhurâ nèka. Amin. Insyaallah salamet kabbhi rèng Madhurâ. Amin, Allahumma. Mangkana amolaè è dhunnya, Ka', serrèng ghulâ ngabâlâ setiap pangajiân. Madhurâ nèka bi' Allah èpabarokah molaè mangkèn. Rèng bhirâ-bârâ' bânnè kèng ghi-soghi, Ka', kèng èpabarokah. Kamma bâdâ rèng soghi è Madhurâ? Adâ', kèng barokah. È Jhâbâ nèka orèng mon koca' soghi, soghi ongghu, Ka'. Andi' hotel, andi' apartemen, andi' pabrik è Madhurâ. Adâ' sè enga' nèka. Palèng eppol andi' mobil, kèng barokana barokana è Madhurâ. Orèng Jhâbâ nèka ta' bu-ambu alako. Kol 3 malem ghulâ toman lèbât è Sorbhâjâ nèka, orèng la ka pasar, Ka'. Ongghâ ka bèca', kol 3 malem. Padahal è kanto kol 3 malem nèka anyar tèdung. Jhâ' kol 2 ghi' amaèn rèmè ghi' bhuru. Maksoddhâ mon kalako nèka rèng Madhurâ pon tennang-tennang. Kèng kamma rèng Madhurâ nèka, bâdâ rèng Madhurâ pas dâgghâ kalaparan. È Jhâbâ nèka orèng makè ta' ambu alako, ghi' ngoca', "È Jhâbâ rè, Cong, mon saarè ta' ngakan, mon saarè ta' alako, saarè ta' ngakan." Padahal alako ta' bu-ambu, rèng Jhâbâ ghi' ngoca', "Mon saarè ta' alako, saarè ta' ngakan." È bhirâ, napa-napa polè saarè ta' alako, la sabulân jhâ' alako sakalè, paghuna dhâ'âr, Ka'. Makè sataon, èngghi bhendher, tè. La pas sataon jhâ' alako, paghuna dhâ'âr. Pala bherrâs sè ètana'a tadâ', yâ ngalèlèng èngghi. Yâ ta' èngghi. La èngghi, Ka', pala ngalèlèng kol 7, kol 12 ta' molè ta' èberri' ngakan. Kol 12 pas ngèdhing kletthek, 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 ngoca' bujâ è dâpor, pas amit. Ghulâ samporna, Ka', nyonèk. Ènte lè' sakejjhâ' aghi' dântè' ya' la para' èko. Aslina sè amit bânnè kèng molèya, kèng sè ngoca' bujâ ma' lè jân ghâncang èko. Abâ mon è Jhâbâ ca' cem-macem la ngalèlèng saarè, ta' kèra bâri' ngakan mon è Jhâbâ, Ka'. Mon è Madhurâ nèka bhunten tradisina laèn. Mangkana bâlâmbâ nèka orèng Madhurâ sampè' ngoca', "Sènga', Cong, mon bâdâ tamoy, dhuli pakalowarè aèng. Pala aèng sè lekko èman, makè sè ennèng bâghi, èko." Abâ ca' ghellâ' sè lekko jiyâ kopi, Ka'. Sè ennèng jiyâ, yâ, sè lekko tadâ' makè ennèng. Nèka rèng Madhurâ. Mangkana sampè' mangkèn tèngghu rèng Madhurâ. Barokah ta' barokah? Barokah ta' barokah rèng Madhurâ? Bi' Allah rejhekkèna èpasamporna. Bânnè soghi kèng barokah. Rèng tanè nèka, Pa', hasèlla nèka coma 25.000, 30.000. Kèng rèng tanè nèka neggu' obâng 100 Isa' nèka mon karo sabulân ta' lowang pagghun. Èngghi, è lowar nèka neggu' obâng 3 juta, tor kadhâng saarè tadâ' 3 juta nèka. Bânnya' pèssèna, kèng trapas, ta' barokah. Rèng Madhurâ, 100.000 tor kadhâng, tèghâ ta' paraddhu pèssèna. Jhâ' taon 2021 pèssè atosan pagghun plastik taon 2000, taon 2001 ro pagghun sampè' mangkèn. Artèna, rèng Madhurâ nèka bi' Allah èpabarokah. Èpacokop, bhunten. Èngghi ghâbây jimat po'-capo' nèka. Mandhâr bi' Allah èpapaghuna Madhurâ kadhi nèka. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Barokah rèng Madhurâ nèka. Mangkana ghulâ bân sampèyan asokkor èpadhâddhi orèng Madhurâ. Mandhâr bi' Allah teppa'a sè èdhâbuwâghi sareng Syaikhona Khalil, èpadhâddhi orèng sè barokah molaè dâri dhunnya kantos dâ' ka akhèrattèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. È dhunnya kaulâ ajunan èpasalamet, sampè' ka akhèrat pagghun salamet. Amin Allahumma. Kaulâ bân sampèyan nèka sadhâjâ dhâddhi dhâ'ârân, maronggi dhâddhi dhâ'ârân, jhâghung, kacang, è Jhâbâ nèka tadâ' kadhi nèka ampon èngghi. Tor kadhâng è Jhâbâ nèka orèng soghi, pèssèna milyaran, Ka', andi' perusahaan, kèng bi' Allah èberri' penyakit komplikasi. Milyaran mon pèssèna, bânnya' mon dhunnyana, gara-gara èteppanè penyakit komplikasi. Ta' dâ'-endâ', ko' embi' nyegghâ, ko' sapè ta' bisa. Ètè lo' endâ', wâ'-buwâ'ân ta' bisa. Èghâbây napa pèssè milyaran, mon sè maso' karo tahu bân aèng potè. Rèng bhirâ-bârâ' nèka ta' andi' pèssè, Ka', ta' andi' lako, ta' andi' pabrik, kèng napa sè lo' maso'a ka ghulâ bân sampèyan? Èangka'è ko' sapè, karo tolangnga, Ka', sè ta' lowang, Ka'. Èangka'è ko' ajâm, èkèlkèl. Tolangnga marè èkèlkèl, kocèng dâgâ ta' endâ'. Arapa bersè ghâllu. Bi' kocèng karo èciom pas nyèmpang kocèngnga, cè' sarana ghâdhâ' è kocang-kocèng. Èangka'è satè ghulâ bân sampèyan, bânnè karo satèna sè èdhâ'âr, Ka', makè palappana pas èkellap bân nasèng dâi. Pèrèngnga panèka ka dâpor bi' embu' langsung èbâ' ka lomari nyangghu marè èkoraè. Sala bhunga ghâmpang rèng Madhurâ nèka. Orèng Jhâbâ nèka makè la perusahaan andi', pabrik andi' mon terro bhunga. Naghin bertamasya, naghin berjalan berlibur ka Raja Ampat Papua, ka Tretes Malang, ka Bandung, Makassar, biayana atosan juta tor kadhâng. Rèng Madhurâ nèka bhunga nèka ghâmpang, Ka'. È jârâjâ andi' mokoddhâman, èonjhâng entar. Dâpa' èdu'umè amplop tong-ngèdângan. La aghâr sè molèya jâ. Dâpa' ka roma tadâ' orèng pas èbukka' amplop èlèng-alèngnga, ètèngghu, bârâmpa èssèna? 5.000, Ka'. Kèng makè 5.000 ghâjâ' bân bhunga, 5.000 cè' mabhungana ka rèng Madhurâ nèka. Sampè' èciom, "Alhamdulillah, ollè 5.000 kadâ', arè mon ènyarèyaghi paèbuwâghi ollè cahaya èko." Nèng 5.000 kèng bhungana luar biasa, Bu. Orèng nèka mon ta' barokah samiliyar kèng coma tadâ' arghâna. Ghulâ bân sampèyan 5.000 saos dhâddhi lan-jhâlân kabhunga'an. Èngghi napa èngghi? Sala rèng Madhurâ nèka bi' Allah èpalaèn. Adâ' sè andi' panyakèt jâ-rajâ. Orèng è Jhâbâ nèka makè laghi soghi ghâjâ' panyakèt. Gagal ginjal, kanker kronis, tumor ganas, liver. È kamma, è bhirâ-bârâ' bâdâ rèng andi' panyakèt nyamana nga' ka'iyâ. Adâ' jhâ' lo' toman èparèksa'aghi. Mangkana rèng Madhurâ nèka mon teppa'na panyakèt, karo kèng kè' cèthak, kè' tabu', kè' dâdâ, dhi, jhâ' liver, jhâ' jantung, jhâ' paru-paru, ta' tao. Iyâ la ta' ruwet, apa bhâ panyakèt kèng la pas nya' gas kabbhi tambâna èngghi. Orèng mon andi' pèssè nèka ruwet, bingung, posang, èghibâ ka rang-manjângan, ta' bisa, ngallè ka Jakarta, ta' bârâs, ghibâ ka Singapura. Sakè' dâgâ dâpa' ka lowar negri mon rèng andi' pèssè. Mon ghulâ bân sampèyan ta' wet-ruwet, pala sara è madâ jâ ta' bârâs, èyallè ka Malao, dhi. Dâpa' ka Malao, matè. Kèng tennang, èngghi, jhâ'. Ghuyâ ghubâ dâ' ta' makè èghibâ ka Singapura, nyangghu ta' matè, èngghi. Cè' pagghun matè. La bhendhârân rèng bhirâ rèya, èngghi. Sè pentèng la ikhtiar, la usaha. Masalah kèng dâpa' jhâ' kabbhi sè matè, manossa adâ' sè ta' matè. Èngghi napa èngghi? Èngghi napa èngghi? Pon, abâli ka adâ' polè. Para bapa', para ibu sè èmoljâ'aghi Allah. Pramèla dâri ka'dinto kaulâ ajunan asokkor ka Allah. Bi' Allah èparèngè na' poto. Na' poto kaulâ ajunan èpadhâddhi orèng sè ngartè èlmo aghâma. Sehingga pottra kaulâ ajunan ka'dinto tabungan kaulâ bân sampèyan ketika rèng Madhurâ adhingghâl dhunnya. Na' poto ka'dinto insyaallah sè bhâkal masalamet kaulâ ajunan. Ompama kaulâ ajunan è alam barzah nèka ta' salamet, ompama kaulâ ajunan è alam barzah nèka èsèksa, ompama kaulâ ajunan è alam barzah nèka bâdâ amal sè korang, na' poto sè bhâkal nyampornaaghi. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Dhâddhi, na' poto nèka, para bapa', para ibu, termaso' amalla kaulâ ajunan sè ulama nèka ittifaq, ulama nèka sepakat dâpa' ka rèng towa. Mangkèn kan lagi musim orèng nèka akandhâ bahwa rèm-ngèrèm ka kobhurân nèka ta' dâpa'. È Bhângkalan bâdâ nèka, mon è kanto tadâ'. Mandhâr bi' Allah terros salamet Sampang Mekkasân. Amin. Bhângkalan nèka ada salah satu pondok pesantren besar, nèka sudah mengirimkan tugasan di mana-mana, nèka mangkèn nèka ngoca'aghi bahwa rèm-ngèrèm ka kobhurân ghânjhârân ta' dâpa', atahlil, maso' naraka, nyalassè ka kobhurân, syirik, kafir, ca'èpon. Bi' ghulâ kèr-pèkkèr, nyalassè ka kobhurân kan sè èbâca tahlil, la ilaha illallah. Nèka ca'na rèng Bhângkalan koca' kafir. Orèng kafir bhâi adhâbu la ilaha illallah nèka Islam. Masa' rèng Islam maca la ilaha illallah ka kobhurân pas dhâddhi kafir èngghi? Nèka mon èpèkkèr makè sampè' kiamat korang 2 arè ta' kèra maso' akal. Atarawi 20 raka'at nga' rèng bhirâ-bârâ', ca'na rèng Bhângkalan, bid'ah maso' naraka. Kèng ghulâ pagghun sampè' mangkèn 20 raka'at, Ka'. Tèghâl sampèyan jhâ' dhing-ngèdhingngaghi ka iyâ. Jhâ' aobâ dhâri 20 raka'at. Palaggu'-lagghu' ètanya'aghi, "Kakè bârâmpa tarawiyan?" "20." "Sènga' kalèro, yâ. Sènga' sè bhendher bâllu'." Jâwâb bi' sampèyan, "Dinah ko' atarawiya 20. Pala è akhèrat sè bhendher bâllu', engko' ghi' ollè soso' 12, ko'." Yâ, ta' osa wet-ruwet èngghi. Cè' mangkèn lakona Ahlus Sunnah wal Jamaah pas sala kabbhi. Tarawi polana sè tarawi, qonot polana sè qonot. Sè ta' abhâjâng ta' èro-aro. Pas sè abhâjâng 20 nèka mangkèn ètabrak. Maca Yasin mangkèn nèka ta' dâpa'. Ghulâ toman ètelpon bi' orèng Malaysia, "Tad, ghulâ ngèssè'è pulsa 50.000." Maso' èngghi. Ètegghu' è HP, 50.000 dhi Malaysia maso', Ka'. 50.000 dhi Malaysia ka Madhurâ maso'. Masa' ghulâ bân sampèyan ngèrèm Yasin bân tahlil ka kobhurân pas ta' maso'a? Berarti malaèkat pas kala ka pulsa jâ èngghi. Mè' pas cè' sarana ghâllu. Gus Dur toman ètanya'aghi, "Yâ, Gus, orèng ngèrèm Yasin, ngèrèm tahlil ka kobhurân, dâpa' napa ta' dâpa'?" "Dâpa', ca'na Gus Dur." "Mè' èpangghi jâ' dâpa', Gus." "Jâ' rèng engko' mon ngèrèm Yasin lo' toman èpabâli rèya, ko'." Ta' osa, èngghi ta' osa dalil nèka bhâi. Pala pagghun ta' parcajâ, enjâ' rapa ta' parcajâ. Rembhugi bi' sampèyan, dâ' iyâ, Ka'. Pala kakè ta' parcajâ jâ' dâpa', mayu kakè la matè kaadâ' bi' ko' ètahlilana, ko'. Mon ta' dâpa' abâli polè, kèng mon dâpa' jâ' aghuliyân. Insyaallah ta' kèra aghuliyân nèka èngghi. Lah, ketika semuanya ikhtilaf, nèka è Bhângkalan, Ka', ngghi. È Bhângkalan nèka bâdâ tello' dhisa, dua kecamatan, nèka sudah tidak mau tahlil, tidak mau maulid. Ta' endâ' tahlil kobhurân nèka ta' endâ'. Dhâddhi, mon bâdâ orèng matè, pas ètahlili maso' naraka. Bi' ghulâ kabâlâ è Bhângkalan, yâ ghâmpang mon terro maso'a sowarghâ, bâdâ orèng matè, mellèaghi sekkak bân kaplè', la pas amaèn kaplè' attas kobhurânna. Yâ, mon ètahlili maso' naraka. Amolodhân bid'ah maso' naraka èngghi. Atarawi 20 raka'at bid'ah maso' naraka. Naraka kabbhi è Bhângkalan. Mangkana ghulâ makè rèng Bhângkalan dhibi' jâ' bisa ngallè ka bhirâri, mè' ta' adâ' pa-apa è dinna' èngghi. Lah, dari semua ulama yang menyatakan khilaf dâpa' ta' dâpa', sèttong parkara nèka ulama nèka sepakat, bi ittifaqil a'immah, pagghun dâpa'. Pasèra? Duwâna na' poto ka rèng seppo nèka ulama sepakat dâpa', Ka'. Dhâddhi, tadâ' sè ngoca'aghi ulama bahwa dâri na' poto ka rèng seppo nèka ta' dâpa'. Mon bâdâ sè adhâbuwâghi khilaf ta' dâpa', nèka mon bânnè dâri na' poto. Kèng mon dâri na' poto ka rèng towa, dâpa' èngghi. Napa-napa polè èkhosos, ta' èkhosos nèka dâpa' mon dhi ana'. Tafaddalallahu bi kitabil auladi lil walid. Setiap pottrana sampèyan alako kabhâghusân. Ta' osa atahlil, abhâjâng. Nèka ghânjhârânna aghili ka duwâ' orèng, sè duwâ' orèng nèka baik ghi' bâdâ è dhunnya otabâ ampon adhingghâl omor. Pasèra? Sè partama, aghili dâ' ka ghuruna sè ngajhâri èlmo. Sè nomor duwâ', aghili ka rèng seppona sè abiayaè ngajhi. Mangkana ana' nèka mon bhâghus, rèng seppo nèka bhâkal bhâghus dâ'-adâ'. Pramèla dâri ka'dinto, torè pon ghi' bâdâ kasempatan, na' poto nèka pasaè. È madrasah èpasaè kalabân ustad, è compo' ghulâ bân ajunan kodhu ngawasin. Jhâ' lembâ', jhâ' pas lombâr. Anapa sabâb? Mangkèn nèka bânnya' terjadi è man-ka'dimman, sè pentèng ana' la asakola. Dâpa' ka roma TV sè ta' bu-ambu, HP ta' tè-matè nèka ta' èurus. Bhunten, Ka'. Pottra nèka è madrasah nèka nèng 4 jam, è compo' nèka 20 jam. Makè è kanto èajhâri kètab, makè è kanto èajhâri ngajhi, kèng mon dâpa' ka compo' bi' kaulâ panjhennengngan ta' èjâgâ, bisa-bisa sè 4 jam nèka èpaghemmet bi' 20 jam nèka. Jelas ènggi? Mangkana pottrana sè binè' dâpa' ka compo' nèka awasi, è madrasah akodhungan, dâpa' ka compo' tèngghu, mon ampo mokka' kodhung bâlâi. Angghuy kodhungnga, Bhing. Ompama bâdâ sè ngoca', "Iyâ, dinah arapa jhâ' ghi' kènè'?" Justru polana ghi' kènè' ajhâri akodhungan. Mon la ghi' kènè' biyasa ta' akodhungan, kapan towa akodhungan sowap. Èngghi napa èngghi? È madrasah akalambhiyân ngèbèr lanjhâng. Kèng mon dâpa' ka compo' acalana'an, binè' nèka jhâ' bâgi. Ella, Bhing, mon binè' jhâ' acalana'an, apana polè kettat, ta' pantes, na', bân ta' ollè hokomma. Dhâddhi amolaè ghi' kènè' la biyasa'aghi bi' rèng towa nèka. Karna bânnya' mangkèn nèka akalambhiyân kettat, nèka tor kadhâng lulusan pondhuk pesantren. Bânnè pondhuk sè kalèro, bânnè madrasah sè sala. È pondhuk è madrasah ampon èbâlâi. Kèng dâpa' ka compo' ketika aobâ bi' rèng seppo nèka ta' èbâlâi, ta' èlanglang. Akhèrra biyasa. Kèyaè kan ta' onèng è madrasah kassa'. Èngghi napa èngghi? Wah, calana'an kettat, lejjing mangkèn èghibâ ka pasar. Lebur, lebbi sè ngangghuy, pas, semmo lempo. Pala tao lontong bânnya' ghâllu bherrâssa rowa èngghi. Wah, leddhu' ka attas, leddhu' ka èrèng. Kaulâ toman sakalèyan sepèdaan è Bhângkalan, pas èsalèbbi' sepèda, sepèda Vixion. Sapèdaan nèka aghunci rèng binè', rèng binè' nèka kalambhiyân kettat, calana'an kettat, ghâlânon, salebbhurrâ nèka pas ka attas è budi. Kaulâ sapèdaan bâdâ è budina pas rèpot dâ' emma' engko' rè. Mella' paddhâng bengkong jiyâ. Meddhem èkennèng tabra' bengkong jiyâ marèn. Bi' ghulâ èkèr-pèkkèr pola ghulâ jhâ' nyalè panyolowe tekka adâ', èpèkkèr polè èman mabâdhir karè bâdheng. Ènyaku ta' lebur bi' sampèyan, Ka'. Jhâ' rèngan Kanjeng Nabi sè adhâbu, "Huffatin nar bisyahwah," lan-jhâlân ka naraka nèka èlèng-alèngè kalabân parkara sè cocok dâ' ka napso. Parkara sè cocok ka napso nèka pastè lan-jhâlânna naraka, ca'èpon Kanjeng Nabi. Karna mon ibadah nèka ta' kèra cocok ka napso. Èngghi napa èngghi? Padâ lebur. Karna terbiasa nèka, pon. Bânnè kèng ta' tao jhâ' haram. Kèng polana terbiasa. Bi' keluarga tor kadhâng ta' èteggor, dâri ghi' kènè' sampè' towa pas pagghun. Ghulâ pangajiân mantan tor kadhâng, Ka', èngghi. Sè nèggu è adâ' nèka nè'-binè' kabbhi è adâ' ghulâ. Ghulâ pangajiân mantan. Pangajiân ollè saparo. Sè dâ'-adâ' nèka ngemban ana', ana' ongghu ta' nangès. Oè, oè. Embu'eng èkaloppaè jhâ' bâdâ ghulâ apidato. Mokka' kancèng, mokka' kancèng, pas makalowar bâgghân. Iyâ, mon ka ghulâ, alhamdulillah, èngghi. Jhâ' rèngan ta' nyarè, kèng èangka'è ghulâ, èngghi. Apa jhâ' ghellâ', Bu', mon teppa' ka kakè ambuwâghi, Bu'. Tor kadhâng pasa'an la pasa'an. Marèna atarawi, pas jur-ngonjur è adâ'eng roma. È ding labâng, mokka' kancèng, mokka' kancèng, pas apaè-keppaè kotangnga ngelto' saparo, èngghi. Ajiyâ tor kadhâng èbâlâi ghi' alabân, Bi'. Sampèyan mon mokka' kalambhi ka dâlem rapa jhâ' pas è lowar. Ghu ta' ghi' ngoca', "Woi, jhâ' la kaèro', Cong, sapa sè ngabâsè?" Iyâ, kèro' padâ kèro' sè lebur, Bu'. Bân polè aurat nèka bânnè mas'ala kèro' tennyeng, bânnè mas'ala konèng celleng, mas'ala sè ngabâs bânnè mahram. Jelas, èngghi? Jhâ' ampon dhing-ngèdhingngaghi polana kèro' ta' kèra bâdâ rèng lebur, polana celleng ta' kèra bâdâ rèng lebur. Bânnè mas'ala ka'dinto. Mas'ala sè ngabâs bânnè mahram, mangkana haram. Sè nomer duwâ' dhâbuna ulama dâlem kètab I'anah, "Likulli saqitatin fil hayyi laqitatun wa kullu kasidatin yauman laha sauqun." Jhâ' dhing-ngèdhingngaghi parkara sè polana jhubâ', karna setiap bhârâng ghâgghâr bâdâ sè nemmo, setiap bhârâng bekkas bâdâ pasarra. Jhâ' ampon ngèdhingngaghi polana sè kèro', jhâ' èdhingngaghi polana sè celleng, karna mon sè konèng tadâ' makè sè celleng paraddhu. Jelas, èngghi? Mon sè tennyeng tadâ' makè kèro' padâ, Ka'. Orèng Cèna nè'-binè' tè-potè din-raddin, paju lakè kabbhi, wajar, jhâ' konèng. Orèng Papua, rèng Papua nèka bârna kolè' karo duwâ', sèttong celleng, nomer duwâ' cè' cellengnga. Kèng rèng Papua nèka makè laleng celleng, paju lakè kabbhi. Mè' paju lakè kabbhi, iyâ jhâ' tadâ' kèya. Mon rèng Papua terro sè konèng, nangghina binè katebbhung, iyâ èngghi. Mangkana jhâ' ampon dhing-ngèdhingngaghi, sènga' dâri pottrana sè binè' nèka awasin, bân mangkèn nèka zaman akhèr. Awasi pottra binè' nèka jhâ' sampè' kalowar mon ta' abhâreng mahram. Jhâ' bâgi, Ka'. Jhâ' bâgi. Mon andi' pottra binè' terro ka pasar Ketapang, ollè, kèng sè abhârengè kodhu bapa'na. Ollè, kèng sè aghunjheng kodhu tarètanna. Jhâ' sampè' lantor kadhibi'. Anapa sabâb? Mangkèn nèka zaman ta' padâ bân zaman kaulâ panjhennengngan lambâ'. Mangkèn nèka zaman ta' padâ bân zaman kaulâ bân panjhennengngan ghi' ngodâ. Karna mangkèn HP nèka mangkèn bâdâ è kamar, mangkèn nèka è lowar asllina, Ka', èngghi. Karna mangkèn ampon bisa video call. Nèka bahaya. Mangkana ghulâ èman ka'dimman serrèng ngabâlâ, sènga' mon ta' tèng-pentèng ongghu, pottra nèka jhâ' ngobângngaghi HP kadhi ka'dinto. Mangkèn nèka bisa nelpon, bukan cuma bisa nelpon face to face, bisa èkatèla'. Mon lambâ' ngatèla' aurat nèka nangghina langsung, Ka', ngèntèp rèng mandi. Ta' èngghi? Mangkèn ta' osa lebit HP nèka bisa mangkèn. Mon pas nelpon nèka mangkèn tèmor ta' akalambhiyân, paddhâng mangkèn la ka kamarra orèng èman ka'emman, Ka'. Pramèla dâri ka'dinto, kaulâ bân ajunan sabâgâi orèng seppo, torè jâgâ na' poto kaulâ ajunan. Anapa? Na' poto mon calaka, nèka calakana orèng seppo è akhèrat. Mon na' poto nèka bhâjrâ-bhâjrâna kaulâ ajunan è ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mandhâr kaulâ ajunan dhâddhiyâ orèng seppo sè bhâjrâ, marghâ na' poto kaulâ ajunan ngartè èlmo aghâma bân èamallaghi èlmona. Amin, Allahumma. Pramèla dâri ka'dinto, rabuna kaulâ ajunan mangkèn torè adu'a reng-sareng. Na' poto kaulâ ajunan sè bâdâ è ka'dinto bi' Allah èlmona èpabânnya'a sè èkollè. Amin. Sè nomer duwâ', èlmo sè èkollè mandhâr èpadhâddhiyâ èlmo sè manfaat, èlmo sè barokah. Amin. Sehingga na' poto kaulâ ajunan bisa madhâddhi lan-jhâlân salamet kaulâ ajunan, baik è dhunnya, langkong-langkong è akhèrat. Bân torè jâgâ bâng-sèbâng, torè awasi bâng-sèbâng pottra kaulâ ajunan. Pong ghi' kènè', Ka', ghi' bisa èator. Pong ghi' kènè' bisa èpabeccè'. Bi-lebbi pottra binè', torè awasi. 24 jam, jhâ' sampè' polana la asakola, polana la kalowar, polana la mangkat. Torè awasin. Anapa sabâb? Karna bângaseppo sibuk ana' polana cang dhibi' la asakola, aobâ ghân dhiddhi' ta' èpangghi, sehingga ketika towa ana' ghulâ bân sampèyan ampon aobâ ta' sesuai arebbhân. Èobâ'â kapan la towa ta' bisa. Dhâddhi pong ghi' kènè', pong ghi' ngodâ torè pabeccè'. Sehingga mon la pottra nèka bâghi' kènè' beccè', biyasa notop aurat, biyasa ta' kalowaran roma, biyasa ta' nèngghu TV, biyasa ta' amaèn HP, biyasa ngajhi, sampè' towa pottra kaulâ ajunan, insyaallah pagghun saka'dinto bâdâna. Mon la kadhi ka'dinto pottra kaulâ ajunan, insyaallah kaulâ ajunan bhâkal ollè kasalameddhân dâri na' poto. Amin, Allahumma. Sebagai kesimpulan, èbâli'na polè. Anapa pottra mè' kodhu èpangajhi? Bân anapa mè' kodhu èpasakola? Pottra ka'dinto tabunganna rèng seppo secara pasti. Kaulâ bân ajunan sodako, belum tentu bisa bânnya' sodako, karna lakar Madhurâ rata-rata ghi' kadhi ka'dinto kamampuan. Bânnè kèng cerrè', lakar kabâdâ'ân tadâ', belum tentu bisa asodako. Èlmo sè manfaat, kaulâ ajunan belum tentu bisa molang kabbhi. Sabâgiyân bâdâ sè ta' bisa ngajhâr. Kèng mon ana', insyaallah kaulâ ajunan andi' ana' kabbhi, bân sadhâjâ pottrana èsabâ' ka madrasah kabbhi. Ompama ketika sèdhâ ta' ollè kèrèman ghânjhârân dâri sodako, ta' ollè kèrèman ghânjhârân dâri èlmo karna ta' molang, mandhâr dâri na' poto sè ngajhi, na' poto sè bâdâ è madrasah, èlmo sè manfaat dâri na' poto, aghili ghânjhârânna dâ' kaulâ ajunan, sehingga kaulâ ajunan ka'dinto dhâddhi orèng salamet. Bânnya' hadis sè acarèta'aghi, rèng towa ka'dinto sèdhâ calaka' aslina, maso' naraka aslina, kèng polana ana' ngartè èlmo aghâma, rèng seppo nèka èobâ èpadhâddhi maso' sowarghâ sareng Allah. Sampè' Kanjeng Nabi adhâbu, "Ummati ummatun marhumah, tadkhulu fi quburiha bidzunubin kal jibal, wa takhruju min quburiha fayughfaru lahum bidu'ail ahya. Laulal ahya, lahalakatil amwat." Tang ommat rè ommat sè èkanèserrè bi' Allah. Bâdâ orèng bhirâ-bârâ' nèka matè ngèbâ dhusa. Bânnè coma dhiddhi', padâ bân ghunong dhusana. Tapè wa takhruju min quburiha fayughfaru lahum. Kèng ontong sè matè ngèbâ dhusa padâ bân ghunong nèka kalowar dâri kobhurân dhusana adâ' sakalè. Ka' kamma? Bidu'ail ahya, karna bi' ana' sè odi' èdu'aaghi, bi' ana' sè odi' ènyo'onnaghi sapora, bi' ana' sè odi' èkèrèm ghânjhârân. Pas Kanjeng Nabi adhâbu, "Laulal ahya, lahalakatil amwat." Jhâ' sakènga orèng matè, adâ' na' poto odi' sè bhâghus, sè ngartè èlmo aghâma, sè adu'aaghi, calaka' orèng matè nè, calaka'. Maka alhamdulillah kaulâ ajunan andi' na' poto bâdâ è pendidikan aghâma. Nèka ampon tandhâ kaulâ ajunan sè hadir nèka bânnè orèng calaka'. Kaulâ ajunan sè hadir, insyaallah dhâddhi orèng salamet kalabân èlmona na' poto. Mandhâr saka'dinto bâdâna. Amin. Allahumma ala hadhihi niyah wa li kulli niyatin shalihah. Al-Fatihah. Pramèla dâri ka'dinto, Bapak Ibu hadirin, samoghâ'â kasaèyan ka'dinto, along-polong saè, na' poto saè, kasampornaan odi' mandhâr coma bânnè è dhunnya saos, è akhèrat pagghun samporna kadhi ka'dinto. Sadhâjâ sè hadir mandhâr dhâddhi ahli-ahli sowarghâna Allah. Amin, Allahumma. Samoghâ'â na' poto kaulâ ajunan sareng Allah èlmona èpabânnya', bân èlmona èpamanfaat, èpabarokah. Ghuru-ghuru kaulâ ajunan sè molang, samoghâ sareng Allah èpalanjhâng omor, èparèngè sehat, sehingga na' poto kaulâ ajunan pagghun bisa ngajhi, pagghun dâlem kabâdâ'ân saè. Mon la na' poto nèka saè, nèka tandhâ alamat kaulâ ajunan padâ dhâddhi orèng saè. È ajunan Allah dhâddhi orèng sè salamet kalabân èlmona na' poto, kalabân amalla na' poto. Amin, Allahumma amin. Saka'dinto kèran sè bisa èpadâpa', korang bân lebbi nyo'on sapora sè tadâ' bâtessèpon. Manabi bâdâ sè bhendher dâri sè èpadâpa' dân kaulâ asli fadl dâri Allah. Manabi bâdâ sala dâri sè èpadâpa', kasala'an ombâr dâri kabudhuwân bân kaènthèngan bhâdhân kaulâ. Nyo'on sapora'aghi bân nyo'on èpalerressaghi. Nyo'on sapora, Ka', tako' bâdâ bhâsa sè èangghep kasar, ta' parjhughâ, ta' pantes èkoca'aghi bi' dân kaulâ èkoca'aghi, otabâ hal-hal sè kalèro. Nyo'on sapora sè tadâ' bâtessèpon. Samoghâ kaulâ sareng ajunan bi' Allah èpatapangghi neng kasempadhân sè laèn, dâlem kabâdâ'ân sehat bân kèngèng ridhoèpon Allah. Sè hadir sadhâjâ mandhâr lanjhângnga omor sè barokah, èpaghâmpang rejhekkèna onto' sarat ibadah dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, èparèngè na' poto-na' poto sè bânnya', bân na' poto kaulâ ajunan sadhâjâ èpadhâddhi na' poto solihin bân solihat. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Hadanallah wa iyyakum ila siratihil mustaqim. ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.